Di Arab, asai bék meusambong ra akbar dengan alhamdulillah. Na ruweueng teukeudi jikheun le tahsin dan geutanyoe makmum. Karena nyang dong imum nyan kon apa-apa dan kon Wahabi mandum. Ilôn pernah turi lé Walid, ureuëng Teupin Raya nyang baba ureuëng Waji. Walid Talib ngon sidroe ulama Mesir bermazhab Syafi'i dan dalam Masjid Nabawi, ya. Jadi, na nyang gét cit imum hinan. Meunyoe takheun na nyang gét, na nyang brôk. Hanafi, kon na nyang gét. Na nyang Syafi'i, na nyang kon Syafi'i. Meunyoe Syafi'i, nyang ka pasti geukheun. Cuma peraturan Wahabi hideh han jihar. Meunyoe jihar bismillah, han ibi dong keu imum ideh. Kan, kan? Asai na ruweueng, lagée nyoe kira-kira. Kibar, Allahu Akbar. Alhamdulillah, ya. Teukeudi kheun kalot, nyan jeuet tahsin dan. Geutanyoe keunae kheun. Karena imum nyan teukeudi kon Syafi'i, mazhab laén, iteupeue likot na ureuëng nyang wajéb. Geutanyoe nyang Syafi'i, nyang wajéb baca, han tinggai. Nyan jalur tahsin dan. Tapi, almarhum Abu Tanoh Mirah geupeusankan dalam pidato gobnyan, nyang jeuet tahsin dan dua boh masjid, Nabawi dan Masjidil Haram. Karena dalam perjalanan antara Makkah Madinah keu na meuseujid dum. Hai imum tanyoe, imum gampông. Kon imum resmi, dia imum negara. Meunyoe kon malem peuet mazhab, han jeuet. Maka jeuet jalur tahsin dan. Tapi meunyoe masjid dalam perjalanan masjid nyang keudua boh, han geubi. Bahkan geuyue peugét jamaah tersendiri. Dan beuhati-hati, meunyoe ka ibang nyan tajo geutanyoe han jeuet. Di masjid bak taloe jalan nyan. Na imum droe jih. Ilôn uroe jih geujak peukarat lé ureuëng geutanyoe, geupike lagée gampông. Geutanyoe na abu droe, geudeh hana abu dapée ya. Igob na abu droe di. Jalur jih ka seumayang sunat keudroe dilée. Tapreh selesai awaknyan saleuem, baru takamat, taseumayang jamaah laén geutanyoe. Nyan jalur nyang ka geuteutapkan lé almarhum Abu Tanoh Mirah, dua boh masjid jeuet tahsin dan asai hana talahok. Mana talahok meusambong ra dengan alhamdulillah. Allahu akbar, alhamdulillahirabbil alamin. Nyan lari aju. Hana cara laén. Seulama hana lagée nyan, jalur jih adalah tahsin dan keuna dibaca. Oh, hana deuh tadeungoe. Ladôm na hana deuh tadeungoe. Hana urusan tanyoe lé. Nyang penting na ruangan untuk baca. Nah, mudah-mudahan lagée nyan. Lalu dalam keuleumbu, mangat that gurée, karena hana u lampu. Watée abéh bu, payah mu abéh dapu. Bapak PLN neupeuhu lampu laju. Di aneuk bayi ka seu-uem lagée iju. Meunyoe lagée nyoe Aceh han maju-maju.